Incwadi kaEzra, isahluko sesithathu, iyafundeka. Ithe yakufika inyanga yesixhenxe, oonyana bakaSirayeli besemizini yabo, bahlangana abantu njengamntu mnye, beza eYerusalem. Wesuka uYeshuwa unyana kaYosadaki nabazalwane bakhe ababingeleli, noZerubhabheli unyana kaShelatiyeli nabazalwana bakhe, basakha isibingelelo sikaThixo kaSirayeli, ukuba kunyuswe phezu kwaso amadini anyukayo, ngoko kubhaliweyo eMyalelweni kaMoses umfo wakwaThixo. Basizinzisa isibingelelo endaweni yaso, ngokuba boyikiswe zizizwe zala mazwe, banyusa phezu kwaso amadini anyukayo kuYehova, amadini anyukayo akusasa nawangokuhlwa. Benza umthendeleko weminquma njengoko kubhaliweyo, namadini anyukayo emini ngemini, ngenani ngokwesiko, into yemini ngangemini yayo. Emveni kwawo benza idini elinyukayo lamaxesha onke, nokuthwaswa kwenyanga, nawamaxesha onke kaYehova, angcwelisiweyo, amisiweyo, nawo bonke abanikela ngokuqhutywa yintliziyo kuYehova, iminikelo yokuqhutywa yintliziyo. Baqala ngowokuqala umhla wenyanga yesixhenxe, beqala benyusa amadini anyukayo kuYehova. Itempile kaYehova ibe ingekasekwa, imali bayinika abaqingqi nabakroli, banika amaSidoni namaTire ukudla nento eselwayo, neoli, ukuba athabathe imisedari eLebanoni ayizise ngolwandle eYafo, ngokuvunyelwa kwabo nguKhoreshi ukumkani wasePhezhiya. Ngonyaka wesibini wokufika kwabo endlini kaYehova eYerusalem, ngenyanga yesibini, baqala uZerubhabheli noShelatiyeli noYeshuwa unyana kaTsadoki nabanye abazalwane babo, ababingeleli nabaLevi, nabo bonke ababephume ekuthinjweni ukuza eYerusalem. Bamisa abaLevi, bethabathela komnyaka ima-20 ezelwe kwenyusa, ukuba bawongamele umsebenzi wendlu kaYehova. Kwema uYeshuwa noonyana bakhe nabazalwane bakhe, uKhedemiyeli noonyana bakhe, oonyana bakaHodaviya, njengamntu mnye, ukubongamela bawenza umsebenzi endlini kaThixo. Oonyana bakaHenadadi, oonyana babo nabazalwane babo, abaLevi, abakhe bayiseka itempile kaYehova, bema ababingeleli bevethe benamaxilongo, nabaLevi noonyana baka-Asafu benamacanci, ukudumisa uYehova, ngokolwalathiso lukaDavide ukumkani wakwaSirayeli. Basusela ngokudumisa nangokubulela kuYehova, besithi, "Ulungile, inceba yakhe ingunaphakade kwIsirayeli." Ke bonke abantu baduma ngodumo olukhulu, bedumisa uYehova ngenxa yokusekwa kwendlu kaYehova. Ke isininzi kubabingeleli nabaLevi, neentloko zezindlu zooyise, namadoda amakhulu, awayeyibonile indlu yokuqala, sathi ekusekweni kwale ndlu emehlweni aso salila ngelizwi elikhulu. Ke abaninzi baduma, bavuya ngokuphakamisa ilizwi. Abantu ababanakwahlula kwilizwi lokuduma ngokuvuya kwilizwi lokulila kwabantu, ngokuba abantu babeduma ngokuduma olukhulu, ilizwi lavakala nakude.